Administradór Munisípiu Aileu hato'o keixa ba PGR hasoru KAK, tanba obriga nia presta deklarasaun iha KAK. Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu, João Bosco dos Santos, tersa ne'e, hato'o keixa ba Prokuradór-Jerál Repúblika, hasoru Komisaun Anti-Korrupsaun ka KAK, tanba iha semana kotuk bolu obrigatóriu nia ba edifísiu KAK, hodi presta deklarasaun kona-ba alegasaun ezekuta Orsamentu Jerál Estadu la tuir regras. Maibé antes ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu ne'e la hetan karta notifikasaun. Ha'u hanesan autoridade, mínimu instituisaun tenke konsidera ba malu. Karta notifikasaun tenke iha. Agora, ha'u hanesan inosente, se karik iha kazu ruma tama, mínimu tenke karta notifikasaun hato'o ba ministériu, ou indika ba ha'u dehan prezidente autoridade, iha loron hanesan ne'e, ó mai aprezenta, tanba ami presiza informasaun balu. Agora, derrepente, karik ha'u hanesan na'ok-teen. Entaun, sira hatete loos katak ha'u na'ok saida. Toba husu de'it. Ita-boot prontu koopera ka lae? Ha'u dehan karta, sira lae, husu de'it. Ita-boot prontu koopera, prontu, ha'u koopera. Se ha'u autoridade iha toba de'it, beli balik. Prezidente, ha'u-nia karta mak ne'e, ami hetan notifikasaun atu mai lori ita-boot. Ha'u prontu. Mas hanesan autoridade, ha'u tenke prontu nafatin, maske la iha karta, ha'u tenke kontribui. Ha'u tenke koopera ba lei. Se ha'u sala, oke, ha'u sala, mas iha dalan mak seidauk loos, seidauk tuir dalan. KAK mós instituisaun. Maske nia kaer lei, maibé em termos de administrativa ne'e tenke la'o. KAK mós hakarak halo pedidu balu ba fatin ruma, tenke iha mós karta ruma, nia toba kaer de'it, ha'u la'ós na'ok-teen. Inosente. Seidauk hatudu faktus katak ha'u halo saida, ha'u korrupsaun. Ne'ebé ha'u hakru'uk ba lei, maske la iha karta, ha'u hakru'uk ba lei, se ha'u la mai, dehan ha'u na'ok-teen. Entaun prontu ha'u tenke mós aprezenta deklarasaun duni, suma dalan ne'e mak la loos, seidauk loos. Se nia hetan keixa, nia tenke halo notifika mai ha'u, bolu ha'u ba KAK. La'ós mai kaer ha'u. Notifika maibé liuhusi karta. Ne'ebé tenke konsidera, instituisaun tenke konsidera malu. Ida-ne'e mak la akontese. Entaun, iha saida iha laran. Entaun, ohin ha'u dehan katak ne'e, entaun, iha buat ruma ke kahur iha laran. Ou de vingansa bele, polítika bele. Mas oke, ha'u hanesan autoridade, ha'u kumpre nafatin, hakru'uk ba lei, prosesu mak la'o. Tanba ne'e ha'u hatama keixa, orsida desizaun tomak iha Ministériu Públiku, sé mak sala, sé mak loos. Se prezidente sala, prezidente ba komarka. Ya. Mas difama ha'u-nia naran mak lae, tanba ha'u sei inosente. Seidauk iha faktus hatudu ha'u halo saida, ha'u sala saida. Tersa semana kotuk mais ou menus tuku 9 ho balun, ekipa konjunta kompostu husi Komisaun Anti-Korrupsaun no Polísia Investigasaun Kriminál bolu obrigatóriu Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu hodi presta deklarasaun iha Komisaun Anti-Korrupsaun, tanba hetan keixa husi komunidade sira ne'ebé alega ezekuta Orsamentu Jerál Estadu iha Munisípiu Aileu la tuir regras. Santina de Jesus, João Carlos, GMN.